Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi mas, kita ketemu lagi, kita mancing lagi nih. Masih di spot biasa nih. Oke, yang baru gabung jangan lupa subscribe dan like, jangan lupa komennya. Ini saya baru persiapan mas. Nah, tapi udah saya olor semua ini. Mudah-mudahan di sini ada jackpotnya Mbak Nila. Tuh, ini udah tenggelam. Nah. Oh lah, perdana dapat segini. Oke, nggak apa-apa. Perdana buat pakan kucing. Oke, mana lagi nih? Wah, badai mas, anginnya kenceng. Oh, situ makan. Sama kayak tadi mas, anginnya kenceng habis ini. Dari pagi udah angin. Cerat segini lagi. Lumayan, tapi anginnya masih kenceng, badai. Ayo mana lagi yo? Mentangan. Lumayan, 3 jarian. Anginnya kenceng banget. Lumayan nih mas, tapi anginnya wah minta ampun. Yo, mana lagi yo? Ayo sambut, mana kawan-kawanmu. Walaupun angin kenceng tetap oke, strong, los pokoknya. Oh mas, tiga jarian, lumayan. Gini. Oke, nggak masalah gini, yang penting ramai. Walaupun sini masih badai, angin gelombangnya. Anginnya kenceng mas, mana ini? Ayo, lumayan. Segini semua rata. Anginnya nggak berhenti dari pagi sampai sekarang ini. Ayo mana lagi yo? Ini kok tengel-tengel. Nah. 3 jari, lumayan nih. Ini gemuk, mantap. Nah, kecil. Aduh, pantes susah banget. Lawang segini bahkan kucing mas. Ya, di rumah ada kucing juga segini. Kecil.
es apa cilik dua jarian mulai ngeroyok. Alah, segini lagi mau ya ikan dua jarian. Ada mana ini yang gede? Nah ini ayo, lumayan ini. Iya, kalau ini lumayan 4 jarian. Ternyata ada yang 4 jari. Lumayan mas. Oke, mana lagi ayo? Ini malah metangel. Kecil, metangel malah kecil. Oke, lumayan anginnya itu loh. Wah, dari tadi nggak berhenti ya. Loh. Nah, ini lagi. Anginnya mulai kenceng menah. Ini. Segini lagi nggak apa-apa. Penting moyek. Moyek lagi mas. Moyek lagi segini-gini. Nggak apa-apa. Oke mas, udah sore nih. Mancing kali ini saya akhiri. Ini sebagian udah saya gulung, yang 2 belum. Nunggu apakah dimakan atau enggak. Dan hasil akhirnya mas, ya lumayan lah. Oke, sekian dari saya. Akhiri mancing kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapan-kapan ketemu lagi mas. Oke, mantap.